¿Qué tal, chicos? ¿Cómo están? Todos ustedes los saludo nuevamente, soy amigo Wadis. Hoy es 1 de enero del 2022. Bueno, pues comenzamos un nuevo año. Aquí sigo yo con las pistolas, tratando de ayudarles en lo que pueda. Feliz año a todos, muchas gracias a todos por seguir viendo, muchas gracias a los suscriptores, a los nuevos suscriptores, a la gente que siempre me ha apoyado, que siempre me ve mis videos. Pues saludos a todos ustedes. Entonces, esto es para ustedes y pues ojalá que este año sea un año muy bueno. Cualquier cosa que necesiten, piezas, reparaciones, no duden en hablarme. Yo les puedo enviar todo lo que ustedes necesiten, les puedo reparar sus pistolas. Gracias a todos por ver. Entonces, aquí estamos, ya saben, muchas gracias por ver. Ahora vamos a tratar de construir esta tiquera Hitachi. Aquí tengo todas las piezas. La una no estoy seguro si la vamos a necesitar, pero aquí la tengo. Tengo el resorte, que va en la válvula de la cabeza, todas las ligas, el empaque, tornillos y el pistón. Ojalá que nos quede, ojalá que funcione. Hace mucho que no se usa, la dejaron por ahí abandonada. Aquí tenemos la cabeza, está el deflector ahí, pero no tenemos lo que es las ligas ni la válvula, entonces vamos a poner todo eso. Este empaque es de la Bostitch, de las Bostitch de Ticos, sea la 150, la 250, todas son iguales, pero queda a la perfección en esta pistola Hitachi. Entonces nada más voy a usar este empaque. No tengo el otro de igual manera, no tengo el de esta, pero ese sirve igual. Las ligas y todo, y pues vamos a ver cómo queda. Vamos a ver cómo queda y cualquier cosa, pues que en los comentarios dejen su comentario. Les voy a dejar en la descripción del video un enlace a todas mis redes sociales para que le den clic. Ahí para que me sigan. Cualquier cosa que ocupen, pues me pueden comentar. Seguir en mi TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, mi correo electrónico y en Telegram también contestamos. Así que tenemos piezas originales, tenemos todo lo que ustedes necesiten. Muchas gracias por seguir viendo y bueno, pues vamos a continuar. So hey, hi everyone, this is your friend Waris again, and well, Happy New Year's. Today is January 1st, 2022. Hopefully this year, we'll accomplish our goals, the things that we gotta do in our lives. Hopefully, it's gonna be full of surprises for you guys on this channel, and thank you, appreciate it. Thanks to you all for you watching my videos. Greetings to all my viewers, and I appreciate you guys. There wouldn't be a reason for this channel, for me making these videos, if you guys wouldn't watch them. But you're still here. You're my loyal viewers, so I appreciate it from the bottom of my heart. I can only wish you the best this year. So today, today's video, I'm gonna try to build this Hitachi Ticonel gun or hardware gun, whatever you call this gun. So I got everything that I need. I'm not sure about the bumper, but I got the bulb, all the O-rings, the spring, and the piston, and the bolts, and the gasket. As I told you in Spanish, I don't have the gasket for this gun. This is a gasket for the Bostitch Ticonelers, but it'll fit. It's actually the same, so you may have no worries at all. So it's like abandoned, this gun. It seems to be okay. All the magazine. Just gonna install all these parts and let's see what happens. Hopefully it works. You got the deflector right there, but I got the O-rings on here. I'm gonna clean it up and hopefully it'll work again. So thanks for watching, and anything you need, parts, genuine parts. If you're trying to fix a gun, you can send it to me. I'm gonna leave a link to my all links on the description of this video, so you can contact me. Sorry, on my Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, email, even Telegram, or you just can comment and I'll try to reply as soon as I can to you guys. So thank you and I appreciate it. Let me clean this first. Vamos a limpiar esto por mientras, chicos. Vamos a ver qué se puede hacer, ¿ok? Bueno, chicos, pues ya había limpiado todo. No alcancé a grabar porque por ahí se ve un poco más limpio el pistón y todo. Que vino aquí un amigo a recoger unas pistolas que le había reparado. Entonces corté la grabación. Aquí están algunas ligas que cambié. Igual está el empaque, los tornillos, la válvula de la cabeza, como pueden ver, está ahí adentro ya con su resorte.
La igual también la cambié, realmente no se mira muy dañada esa, pero ya tiene sus fisuras y aparte ya es una muy vieja. Pues bueno, ya está todo listo, están las ligas, entonces vamos a ver qué pasa. So guys, I cleaned it up, the cylinder and the sleeve. I installed the piston and the new bumper. The bumper is actually kind of okay, but it's starting getting cracked, so I'll replace it too. You know, the O-rings, the bolts, the gasket, all of it. Got the valve and the spring and everything. So, you know, replace the O-rings and everything. I'm just gonna put the head back, tie the bolts, and let's see. Wanna see what happens. Bueno chicos, pues llegó el momento de la verdad, el momento que estábamos esperando. Sorry, no se mira aquí muy bien, no tengo tanta luz, pero vamos a probarla. No está tirando aire, lo que es una buena señal. Le puse los clavos y está conectada. Bueno, vamos a ver qué pasa. So guys, this is the moment that you've been waiting for. And you know, it's plugged to the airline. We have no leaks, so it's a good sign. And you can now also read it right there in the magazine, so let's see what happens. Tan, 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 right there. Hi. All the way through. Miren, hasta adentro. Wow, I need to put a new strip. Pues ya ahí quedó, ¿verdad? Necesito ponerle más clavos, pero como pueden ver, pues quedó muy bien y todo funcionó, ¿ok? Bueno, pues continuemos. Una cosa que sí les tengo que comentar, chicos, es de que he estado tirando por aquí, por alguna extraña razón. De hecho, aquí, si alcanzan a ver, tiene como un golpe. Entonces, quizá como incluso intentaron como rasparle. Entonces tiene un pequeño golpe aquí, lo que es el cascarón, no la cabeza. Entonces le di vuelta al empaque y no quedó. Y lo que hice que le puse doble empaque, pero como esos empaques son muy delgaditos no se alcanza a notar. De hecho no se sabe, pero le puse doble empaque. Entonces ahí tenemos doble empaque. Lo puse y de esa manera pues ya no tengo ninguna fuga de aire. Y con lo que ha funcionado. Ya lo he hecho en otras ocasiones, pero no esperaba que tirara aire al menos por aquí, en esta, quizá por la cabeza, o que no fuera a clavar, otro problema aquí en el gatillo, pero todo se mira muy bien. Tenemos rota lo que es la tapadera esta, se está dando vuelta sola porque pues está quebrada, pero pues bueno, mientras funcione no hay tanto problema, esto se lo podemos poner después, nada más se quita este tornillo, es un M5, van a necesitar la llave 4 y eso es todo. Bueno, pues ya quedó, lo saben, yo un placer aquí atenderles, lo que se les ofrezca, lo que necesiten, nada más avísenme, con mucho gusto les ayudo. Muchas gracias por todo, gracias por seguir viendo, gracias por ser leales a este canal. Algo que necesiten, avísenme, ahí tienen el link a mis redes sociales, con gusto los puedo atender. Así que muchas gracias. Well guys, so I'm just gonna tell you this. I'm gonna tell you this. I was leaking air around here, and I realized that the surface is not that flat. It's been hit by something, you know. So what I did is I doubled the gasket, pull another gasket, so we got 2 gaskets in here, and that way I stopped leaking. That was before I tested out for you. And it's not the first time that I do something like that, but in this case it worked. Thanks God I got all the pieces and gaskets, all the parts, and yeah, that's how I stopped the leak. But yeah, I mean it's working again. Those gaskets are self-cleaning, that you don't even realize I just doubled the gasket in here because they're self-cleaning. And the top cover, it's broken, you know, it's moving around, but you know, as long as it works, it actually don't really matter. We can replace this later. You need your wrench number 4. This is a metric ball, metric 5,
So you're gonna need your wrench number 4. But other than that, that's it. So I'm gonna thank you guys for being my loyal viewers. So yeah, thank you and appreciate it. Anything you need, just let me know. Click on the description of this video and you'll find my link to my old link. So anything that I can help you with, just let me know, and well, I'll see you in the next video. Thanks for watching.